Présentation de la Beauce à Notre-Dame de Chartres par Charles Péguy. Lu en français pour LibriVox.org par Aldor. Étoile de la mer, voici la lourde nappe, et la profonde houle, et l'océan des blés, et la mouvante écume et nos greniers comblés. Voici votre regard sur cette immense chape. Et voici votre voix sur cette lourde plaine, et nos amis absents, et nos cœurs dépeuplés. Voici le long de nous nos poings désassemblés, et notre lassitude, et notre force pleine. Étoile du matin, inaccessible reine, voici que nous marchons vers votre illustre cour, et voici le plateau de notre pauvre amour, et voici l'océan de notre immense peine. Un sanglot rôde et court par-delà l'horizon. À peine quelques toits font comme un archipel. Du vieux clocher retombe une sorte d'appel. L'épaisse église semble une basse maison. Ainsi nous naviguons vers votre cathédrale. De loin en loin surnage un chapelet de meules, rondes comme des tours, opulentes et seules, comme un rang de châteaux sur la barque amirale. 2000 ans de labeur ont fait de cette terre un réservoir sans fin pour les âges nouveaux. 1000 ans de votre grâce ont fait de ces travaux un reposoir sans fin pour l'âme solitaire. Vous nous voyez marcher sur cette route droite, tout poudreux, tout crotté, la pluie entre les dents. Sur ce large éventail ouvert à tous les vents, la route nationale est notre porte étroite. Nous allons devant nous, les mains le long des poches, sans aucun appareil, sans fatras, sans discours, d'un pas toujours égal, sans hâte ni recours, des champs les plus présents vers les champs les plus proches. Vous nous voyez marcher, nous sommes la piétaille, nous n'avançons jamais que d'un pas à la fois. Mais 20 siècles de peuples, et 20 siècles de rois, et toutes leurs séquelles, et toutes leurs volailles, et leurs chapeaux à plumes avec leurs valetailles, ont appris ce que c'est que d'être familier, et comme on peut marcher, les pieds dans ses souliers, vers un dernier carré le soir d'une bataille. Nous sommes nés pour vous au bord de ce plateau, dans le recourbement de notre blonde Loire, et ce fleuve de sable et ce fleuve de gloire n'est là que pour baiser votre auguste manteau. Nous sommes nés au bord de ce vaste plateau, dans l'antique Orléans sévère et sérieuse, et la Loire coulante et souvent limoneuse n'est là que pour laver les pieds de ce coteau. Nous sommes nés au bord de votre plate Beauce, et nous avons connu, dès nos plus jeunes ans, le portail de la ferme, et les durs paysans, et l'enclos dans le bourg, et la bêche, et la fosse. Nous sommes nés au bord de votre Beauce plate, et nous avons connu, dès nos premiers regrets, ce que peut recéler de désespoir secret un soleil qui descend dans un ciel écarlate, et qui se couche au ras d'un sol inévitable, dur comme une justice, égal comme une barre, juste comme une loi, fermé comme une mare, ouvert comme un beau socle et plan comme une table. Un homme de chez nous, de la glèbe féconde, a fait jaillir ici d'un seul enlèvement, et d'une seule source et d'un seul portement, vers votre Assomption la flèche unique au monde. Tour de David, voici votre tour Bosseronne, c'est l'épi le plus dur qui soit jamais monté vers un ciel de clémence et de sérénité, et le plus beau fleuron dedans votre couronne. Un homme de chez nous a fait ici jaillir, depuis le ras du sol jusqu'au pied de la croix, plus haut que tous les saints, plus haut que tous les rois, la flèche irréprochable et qui ne peut faillir. C'est la gerbe et le blé qui ne périra point, qui ne fanera point au soleil de septembre, qui ne gèlera point aux rigueurs de décembre, c'est votre serviteur et c'est votre témoin.
c'est la tige et le blé qui ne pourrira pas, qui ne flétrira point aux ardeurs de l'été, qui ne moisira point dans un hiver gâté, qui ne transira point dans le commun trépas. C'est la pierre sans tache et la pierre sans faute, la plus haute oraison qu'on ait jamais portée, la plus droite oraison qu'on ait jamais jetée, et vers un ciel sans bord, la ligne la plus haute. Celle qui ne mourra le jour d'aucune mort, le gage et le portrait de nos arrachements, l'image et le tracé de nos redressements, la laine et le fuseau des plus modestes sorts. Nous arrivons vers vous du lointain Parisis. Nous avons pour 3 jours quitté notre boutique et l'archéologie avec la sémantique et la maigre Sorbonne et ses pauvres petits. D'autres viendront vers vous du lointain Beauvaisis. Nous avons pour 3 jours laissé notre négoce et la rumeur géante et la ville colosse. D'autres viendront vers vous du lointain Cambrésis. Nous arrivons vers vous de Paris capitale. C'est là que nous avons notre gouvernement, et notre temps perdu dans le lanternement, et notre liberté décevante et totale. Nous arrivons vers vous de l'autre Notre-Dame, de celle qui s'élève au cœur de la cité, dans sa royale robe et dans sa majesté, dans sa magnificence et sa justesse d'âme. Comme vous commandez un océan d'épis, là-bas vous commandez un océan de têtes, et la moisson des deuils et la moisson des fêtes se couchent chaque soir devant votre parvis. Nous arrivons vers vous du noble Hurepoix. C'est un commencement de beauce à notre usage, des fermes et des champs taillés à votre image, mais coupés plus souvent par des rideaux de bois. Et coupés plus souvent par de creuses vallées, pour l'ivette et la bièvre et leur accroissement, et leurs savants détours et leurs dégagements, et par les beaux châteaux et les longues allées. D'autres viendront vers vous du noble Vermandois et des vallonnements de bouleaux et de saules. D'autres viendront vers vous des palais et des geôles, et du pays picard et du vert vendomois. Mais c'est toujours la France, ou petite ou plus grande, le pays des beaux blés et des encadrements, le pays de la grappe et des ruissellements, le pays de genêts, de bruyères, de landes. Nous arrivons vers vous du lointain Palaiseau, et des faubourgs d'Orsay par Gometz le Châtel, autrement dit Saint-Clair. Ce n'est pas un castel, c'est un village au bord d'une route en biseau. Nous avons débouché, montant de ce coteau, sur le ras de la plaine et sur Gometz la ville, au-dessus de Saint-Clair. Ce n'est pas une ville, c'est un village, au bord d'une route en plateau. Nous avons descendu la côte de Limours. Nous avons rencontré 3 ou 4 gendarmes. Ils nous ont regardés, non sans quelques alarmes, consulter les poteaux au coin des carrefours. Nous avons pu coucher dans le calme Dourdan. C'est un gros bourg très riche et qui sent sa province. Fiers, nous avons longé, regardé comme un prince, les fossés du château coupés comme un redent. Dans la maison amie, hôtesse et fraternelle, on nous avait couchés dans le lit du garçon. 20 ans de souvenirs était notre échanson. Le pain nous fut coupé d'une main maternelle. Toute notre jeunesse était là solennelle. On prononça pour nous le bénédicité. 4 siècles d'honneur et de fidélité faisaient des draps du lit une couche éternelle. Nous avons fait semblant d'être un gai pèlerin et même un bon vivant et d'aimer les voyages, et d'avoir parcouru 131 bailliages, et d'être accoutumé d'être sur le chemin. La clarté de la lampe éblouissait la nappe. On nous fit visiter le jardin potager. Il donnait sur la treille et sur un beau verger. Tel fut le premier gîte et la tête d'étape. Le jardin était clos dans un coude de l'orge. Vers la droite, il donnait sur un mur bocagé, surmonté de rameaux et d'un arceau léger. En face, un maréchal, et l'enclume, et la forge. Nous nous sommes levés ce matin devant l'aube. Nous nous sommes quittés après les beaux adieux. Le temps s'annonçait bien. On nous a dit tant mieux. On nous a fait goûter de quelques bœufs fantômes. Puisqu'il est entendu que le bon pèlerin est celui qui boit ferme et tient sa place à table,
et qu'il n'a pas besoin de faire le comptable, et que c'est bien assez de se lever matin. Le jour était en route et le soleil montait quand nous avons passé Sainte-Memme et les autres. Nous avancions déjà comme deux bons apôtres, et la gauche et la droite étaient ce qui comptait. Nous sommes remontés par le gué de Longrois, sans effet désormais de nos atermoiements, et de l'iniquité, des dénivellements. Voici la juste plaine, et le secret effroi de nous trouver tout seuls, et voici le charroi, et la roue, et les bœufs, et le joug, et la grange, et la poussière égale, et l'équitable fange, et la détresse égale, et l'égal désarroi. Nous voici parvenus sur la haute terrasse où rien ne cache plus l'homme de devant Dieu, où nul déguisement ni du temps ni du lieu ne pourra nous sauver, Seigneur, de votre chasse. Voici la gerbe immense, et l'immense liasse, et le grain sous la meule, et nos écrasements, et la grêle javel, et nos renoncements, et l'immense horizon que le regard embrasse. Et notre indignité, cette immuable masse, et notre basse peur en un pareil moment, et la juste terreur et le secret tourment de nous trouver tout seuls par devant votre face. Mais voici que c'est vous, reine de majesté. Comment avons-nous pu nous laisser décevoir et marcher devant vous sans vous apercevoir? Nous serons donc toujours ce peuple inconcerté. Ce pays est plus ras que la plus rase table. À peine un creux du sol, à peine un léger pli. C'est la table du juge et le fait accompli, et l'arrêt sans appel, et l'ordre inéluctable. Et c'est le prononcé du texte insurmontable, et la mesure comble, et c'est le sort empli, et c'est la vie étale et l'homme enseveli, et c'est le héros d'armes et le sceau redoutable. Mais vous apparaissez, reine mystérieuse, cette pointe là-bas dans le moutonnement des moissons et des bois, et dans le flottement de l'extrême horizon, ce n'est point une yeuse, ni le profil connu d'un arbre interchangeable, c'est déjà plus distante, et plus basse, et plus haute, ferme comme un espoir sur la dernière côte, sur le dernier coteau, la flèche inimitable. D'ici vers vous, ô reine, il n'est plus que la route. Celle-ci nous regarde, on en a fait bien d'autres. Vous avez votre gloire et nous avons les nôtres. Nous l'avons entamée, on la mangera toute. Nous savons ce que c'est qu'un tronçon qui s'ajoute au tronçon déjà fait, et ce qu'un kilomètre demande de jarret, et ce qu'il faut en mètres. Nous passerons ce soir par le pont et la voûte, et ce fossé profond qui cerne le rempart. Nous marchons dans le vent coupé par les autos. C'est ici la contrée imprenable en photo, la route nue et grave allant de part en part. Nous avons eu bon vent de partir dès le jour. Nous coucherons ce soir à 2 pas de chez vous, dans cette vieille auberge où, pour 40 sous, nous dormirons tout près de votre illustre tour. Nous serons si fourbus que nous regarderons, assis sur une chaise auprès de la fenêtre, dans un écrasement du corps et de tout l'être, avec des yeux battus, presque avec des yeux ronds, et les sourcils haussés jusque dedans nos fronts, l'angle une fois trouvé par un seul homme au monde, et l'unique montée ascendante et profonde, et nous serons recrus, et nous contemplerons. Voici l'axe, et la ligne, et la géante fleur. Voici la dure pente et le contentement. Voici l'exactitude et le consentement, et la sévère larme, ô reine de douleur. Voici la nudité, le reste est vêtement. Voici le vêtement, tout le reste est parure. Voici la pureté, tout le reste est souillure. Voici la pauvreté, le reste est ornement. Voici la seule force et le reste est faiblesse. Voici l'arête unique et le reste est bavure. Et la seule noblesse et le reste est ordure. Et la seule grandeur
et le reste est bassesse. Voici la seule foi qui ne soit point parjure. Voici le seul élan qui sache un peu monter. Voici le seul instant qui vaille de compter. Voici le seul propos qui s'achève et qui dure. Voici le monument, tout le reste est doublure. Et voici notre amour et notre entendement, et notre port de tête et notre apaisement, et le rien de dentelle et l'exacte moulure. Voici le beau serment, le reste est forfaiture. Voici l'unique prix de nos arrachements, le salaire payé de nos retranchements. Voici la vérité, le reste est imposture. Voici le firmament, le reste est procédure. Et vers le tribunal voici l'ajustement, et vers le paradis voici l'achèvement, et la feuille de pierre et l'exacte nervure. Nous resterons cloués sur la chaise de paille, et nous n'entendrons pas, et nous ne verrons pas, le tumulte des voix, le tumulte des pas, et dans la salle en bas l'innocente ripaille. Ni les rouliers venus pour le jour du marché, ni la feinte colère et l'éclat des jurons, car nous contemplerons et nous méditerons d'un seul embrassement la flèche sans péché. Nous ne sentirons pas ni nos faces raidies, ni la faim, ni la soif, ni nos renoncements, ni nos raides genoux, ni nos raisonnements, ni, dans nos pantalons, nos jambes engourdies. Perdus dans cette chambre, et parmi tant d'autels, nous ne descendrons pas à l'heure du repas, et nous n'entendrons pas et nous ne verrons pas la ville prosternée aux pieds de vos autels. Et quand se lèvera le soleil de demain, nous nous réveillerons dans une aube lustrale, à l'ombre des deux bras de votre cathédrale, heureux et malheureux et perclus du chemin. Nous venons vous prier pour ce pauvre garçon qui mourut comme un sot au cours de cette année, presque dans la semaine et de vers la journée où votre fils naquit dans la paille et le son. Ô Vierge, il n'était pas le pire du troupeau, il n'avait qu'un défaut dans sa jeune cuirasse, mais la mort qui nous piste et nous suit à la trace a passé par ce trou qu'il s'est fait dans la peau. Il était né vers nous dans notre Gâtinais, il commençait la route où nous redescendons, il gagnait tous les jours tout ce que nous perdons, et pourtant c'était lui que tu te destinais. Ô mort, qui fut vaincu en un premier caveau, il avait mis ses pas dans nos mêmes empreintes, et le seul manquement d'une seule des craintes laissa passer la mort par un chemin nouveau. Le voici maintenant dedans votre régence, vous êtes reine et mère et saurez le montrer, c'était un être pur, vous le ferez rentrer dans votre patronage et dans votre indulgence. Ô reine, qui lisez dans le secret du cœur, vous savez ce que c'est que la vie ou la mort, et vous savez ainsi dans quel secret du sort se coud et se découd la ruse du traqueur. Et vous savez ainsi sur quel accent du cœur se noue et se dénoue un accompagnement, et ce qu'il faut d'espace et de déboisement pour laisser débouler la meute du piqueur. Et vous savez ainsi dans quel recreux du port se prépare et s'achève un noble enlèvement, et par quel jeu d'adresse et de gouvernement se dérobe ou se fixe un illustre support. Et vous savez ainsi sur quel tranchant du glaive se joue et se déjoue un épouvantement, et par quel coup de pouce et quel balancement l'un des plateaux descend pour que l'autre s'élève. Et ce que peut coûter la lèvre du moqueur, et ce qu'il faut de force et de recroisement pour faire, par le coup d'un seul retournement, d'un vaincu malheureux un malheureux vainqueur. Mère, le voici donc, il était notre race, et 20 ans après nous notre redoublement. Reine, recevez-le dans votre amendement,
où la mort a passé, passera bien la grâce. Nous retournerons par ce même chemin. Ce sera de nouveau la terre sans cachette, le château sans un coin et sans une oubliette, et ce sol mieux gravé qu'un parfait parchemin. Et nunc et in hora, nous vous prions pour nous, qui sommes plus grands sots que ce pauvre gamin, et sans doute moins purs et moins dans votre main, et moins acheminés vers vos sacrés genoux. Quand nous aurons joué nos derniers personnages, quand nous aurons posé la cape et le manteau, quand nous aurons jeté le masque et le couteau, veuillez vous rappeler nos longs pèlerinages. Quand nous retournerons en cette froide terre, ainsi qu'il fut prescrit pour le premier Adam, reine de Saint-Chéron, Saint-Arnoux et Dourdan, veuillez vous rappeler ce chemin solitaire. Quand on nous aura mis dans une étroite fosse, quand on aura sur nous dit l'absoute et la messe, veuillez vous rappeler, reine de la promesse, le long cheminement que nous faisons en Beauce. Quand nous aurons quitté ce sac et cette corde, quand nous aurons tremblé nos derniers tremblements, quand nous aurons raclé nos derniers raclements, veuillez vous rappeler votre miséricorde. Nous ne demandons rien, refuge du pécheur, que la dernière place en votre purgatoire, pour pleurer longuement notre tragique histoire, et contempler de loin votre jeune splendeur. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public.